Ɛn ruacdä kɛɛliw wëë kä Akobo. Jɛn ɛn yɛn cä di̱t Akobo nɔmɔ ca la̱th ɔ go̱o̱rɛ jɛ bi ji̱ Akobo diaal tin la di̱t ɛmɔni nɛy tin tiɛɛni tin kɔn ti piny cäŋ bikɛ tekɛ li̱eŋ. Mi thiecdä nɛmɛ wëë kä kua̱r in kɔn cɔal kɛ kua̱r bɔwni. Kua̱r bɔwni ti kɔn te kä Akobo West. Mi thiecdä nɛmɛ wëë kä kɛ. Liɛmä nɛy diaal kɔn te kä social media ti la yɛn a guur. Ɣöö mi thiecdä mɛ a cup kä kua̱r bɔwni tin kɔn te kä Akobo West. Naŋɛ jɛ kä jɛn ba wä liŋ ɛ kɛn ɛn ɣöö ɣän ta̱a̱ kɛ message mɛ kamɛ kɛ. Ɛ ɣän Nyandɔw Palul Ja̱ŋ dhɔr mi cɔal kɛ Yiëë Diit. Ɛ ɣän nyɛ dhɔaar mi cɔal kɛ Walgak. Dhɔr ɛn ɛn tekɛ riɛk ɛn ci tuɔɔk ɛn täämɛ ɛ mi ruac kɛ dieth kɛ ruacɛ kɛ gua̱a̱ri diaal kɔn te kä Akobo West. Yɛn nɛy diaal kɔn la yɛn a guiy gua̱a̱th ɛmɛ message ɛmɛ wëë kä nɛy tin kɔn la dieth. Ɛ ŋot ka̱n wä rɛy message ɛdä ta̱a̱ kɛ report ni ti tɔt ti dee lat kɛ kui̱ nɛɛni kɔn go̱rkɛ. But yɛn nɛy ti kɔn ciaŋ kam detail i̱ nath. Ala gör naath mi ca wee gör kɛ naath. Gɔaa wee bia full name ni naath bia ka ŋuɔ̱nɛ. Amäni counties ti kɔn a dap kɛ naath thi̱n. So full name ni naath mi luɔ̱ni ɣöö jɛn a puɔ̱ny nan ca bi lar ciötdɛ kärɔa ba ciöt gua̱n ba ŋun. Nɛy da̱ŋ diɔ̱k ti kɔn ci ben cia lan a puɔ̱ny ciöt ni naath. Kä raan ciöt gua̱n raan amäni gua̱n dap kä yɛ thi̱n kän yɛn a ŋa̱c mäni wä kɛ dee dan ɛ jiɛc kɛ jɛ kän yɛn kä ŋun luɔ̱c nyɛ jɔw. Bia ŋä ben ka̱m detail tin kɔn go̱r yɛn kä wä bia lat. Ruacdä min kualɛ go̱r ɛ bi wä kä dieel jɛ nɛn. Nɛy ti kɔn te kä Akobo West ni kä kua̱r ŋuɛ̈tni. Mäni youth tin kɔn ɛ cɔal kɛ rɔɔdiɛn intellectuals la gaat tin kɔn ɛ ci gɔ̱a̱r. Mäni diaal kɔn ɛ la caap ti ruac kɛ jɔw caap mi ti namɛ wɛɛ kä yɛ. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ bäär ɛmɛ mɛ kui̱r kɛ naathɛ. Ciɛ mɛ go̱r kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Ba lɛl di mɛ gaat di nääc di̱t ɛ kɛɛliw jaa rɛy dhɔaar kä Akobo West. Tɛkɛ ti go̱o̱r ɣöö bä kulɛ tiɛm yɛ kɛ ruacnikun kɔn lat yɛn kä social media. Plan ni na nɛn kɛn yɛ. Kɔn i̱ diaal ti ruac kä social media ti. Ci nɛy ku piny ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ yɛn ji̱ cieŋ ɛ li̱wɛ. La baŋ nɛy raar kɛ lui̱k kɛ ɣöö kɔn go̱o̱r nɛy ɛ gɔ̱a̱n ɣöö mi tɛkɛ mi cia kui̱ li̱eŋ. Kamä kumɛ kɔn cakɛ tekɛ li̱eŋ kɛ ɣöö kɔn ci nɛy wä röl ɛ ti gööl. Cakɛ lään kɛ tin kɔn la yuɔ̱th kɛ nɛy ti tekɛ mi go̱o̱r kɛ mi cam kɛ kɛn. Mi dɔ̱ŋdiɛn bä cakɛ ŋäcda cakɛ rep tɛkɛ tha̱a̱ŋ nath ti ci wä duel ɛ gɔ̱a̱ri. Mun ni ɣöö min jiɛkɛ duel gɔ̱a̱rä. Duel gɔ̱rä nyuuth ɛn a ɣöö gɔaa, a ɣöö bi raan ji̱ ŋɛ tëë gɔaa ɣɛ. Jɛ reason ruac kɛ nɛy kɛ yɛ. So jɔwä mɛ bä ruac kɛ cieŋ today kɛ tin kɔn in cia kueer kɛ kɛ. Kɛ lia̱a̱n di̱t in go̱o̱r kɛ ɣöö jɛn bi rɔ nyɔk kɛ ben bi gɛɛr lia̱a̱ wal jɔm kä yɛn nɛy ti kɔn in cɔal kɛ ji̱ Akobo West. Bä message dä ba tuɔɔk kɛ gaarä tin kɔn in tɛ̈r kɛ ko̱r. Bä kulɛ wä kä di̱t ti la dieth. Wal jɔm ɛ dan ɛ tɛ̈r kɛ ko̱r nyin yɛn kɛ kumɛ. Kä kumɛ mëë danɛ bee cɛ ciec ci macdɛ kɛɛliw ciɛ lia̱a̱ cɛ di̱t kä yɛ lɔ̱ŋ yɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ Akobo West. Kɛ ɣöö mëë ci na jiɛɛn ro̱l ciɛnda ka̱n cuɔ̱ŋni bɛɛr in bo̱o̱r nhial ɛ kɛn. Tɛɛkɛ mi go̱rkɛ ni jɛ kɛ kumɛ mëë danɛ rɛɛt dhɔr ciɛnda ɛn ɣöö jɛn bɛ bä cuɔ̱p ciɛ bɛ bä la̱t. Ci na jiɛɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p danɛ bee kɛ kɛ. Ca jiäk kɛn ɛ la̱t kɛ ca la̱t ɛ kɛn ciek kɛ mëë cikɛ cop rɛy dhɔaaran dhɔr mi cɔal kɛ Pathai. Ca mäni jɛn aŋuan ca kɛ nääk kɛn thok duëël ciɛm bo̱o̱r da̱k kärɔadɛ. Anɔmɔ thok duëël wun yɛn nɛy ti kɔn cɔal ɛ Lɔw tëë te ko̱o̱r kɛ dee. Cikɛ lɛn i̱ ben bä tha̱a̱ŋ dho̱r yɛ kɔn ciek kä dhɔr mi cɔal kɛ Mɔtɔt. Mɔtɔt payam kä dhɔr mi cɔal kɛ Uror County ca däk ciek kɛ däk ca däk ni Walgak. Cikɛ lɛn i̱ wä dhɔr mi cɔal kɛ Nyirol County kä headquarter dhɔr mi cɔal kɛ Nyirol County kä Laŋken. Ci kɛn a wä nyɔk kɛ mi näk kɛn a thi̱n a ca kɛ rɛy raar amäni gaat jiacni män. Mäni mëë cikɛ ku ben kä Akobo West. Mëë cikɛ ben kä Akobo West cu duɔ̱ɔ̱r cuɛ ku bɛ gɛt wath tɛ lɔ̱ŋ. Cua ku bɛ töl mäni ma thuri kɛn cua ku bɛ waŋ a kɛn amäni tey. Cua ti jiäk ku lat a kɛn. Tin jiäkni kɛn alɔ̱ŋ diaal la̱t kä Akobo West. An yɛn nɛy tëë diaal tëë kɔn kulɛ ben ɛn täämɛ kä ruac. Ri̱wdun diaal ti ŋuan ni kɛn mëëdan. Duŋ mi ca raan jiäk ɛn kumɛ mëëdan ɛ bɛ cɛ dee päl derɛɛnä. Mun ni ɣöö yɛn nɛy ti̱ti̱ tin kɔn kualɛ da̱a̱k ɛn täämɛ kɛ yɛn nɛy tëë ku te yɛn kui̱ kɛɛl. An tëë mi göörä wä ba la̱r yɛ ciɛ tukdan ɛn ɛmɛ kɔn Jinubiɛn ɣöö banɛ rɔ näk. Wi̱i̱ni diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw mi ci kumɛ cɛ cop. La tëë thi̱n in gem ɛmɛ la na rɔ jɔl kɛ mi li̱w kɛ wi̱i̱ni diaal thilɛ wi̱i̱ kɛl. Kɛ wi̱i̱ ti kɛl kial tin kɔn la kua̱rkiɛn la wa pi̱ny ni ma la kɛn ciɛ la kɛn kɔc lɔac ɛ kɛn kɛ jɛn go̱r kɛ jɛ bi caapkiɛn bikɛ nyuur mi cikɛ kɔn cuc mëëdan ca yɛ go̱r ba kä luɔc cuc yɛ. But wi̱i̱ tin diaal kɔn la kua̱rkiɛn ɛ tekɛ ti̱em lo̱cni la tuɔɔk wä la na̱k kɛ naath. Kä nɛy ti la na̱k kɛ cikɛ nɛy ti tɔt. La na̱k kɛ ni thok duël in di̱t ni jɛn kä bum. Mi näk yɛn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ Nuääri ɛ kuäärä mi ben kä yɛ in future. A ta̱a̱ nan tekɛ yɛ kä Jinub Sudan kɛ ɣöö yɛn a kɛn yɛn nɛy ti number one. Kä kɛn yɛn i̱ ti number one kɛ buɔ̱m. Kä kɛn yɛn i̱ ti number one kɛ kuäär. Kä kɛn yɛn i̱ ti number one kɛ ŋuan. Ɛn nɔmɔ ca guic i̱di a ram mi guur yɛ ciɛ go̱r ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bɛ population dun bɛ reduced kɛ dup diaal. A jɛ reason nɔnɔ kula ruac kɛ naath tämɛ kä social media kä la jiök kɛ yɛ bia piny mi cia la kayɛ nhial mɛrɛ la guiyɛ kɛ tëkdun. La tiɛmɛ rɔɔdun ɛ ɣöö yɛn cɔal kɛ yɛ nuääri bi raan kulɛ wä thok duëëlɛ. Kɛ ɣöö ji̱n mi wä tiɛm ni nuäär biɛ ŋäc gɔaa ɣöö nuäär ciɛ ji̱n kä rɔɔdu mi ba cɔl nuääri nuäär. Ba nuäär cɔl i̱ nuäär kɛ gat guur mi te pek mi kɛ nyimuɔɔr mi te pek mi mi kuecɛ la wä dap ba cɔl i̱ nuäär. Ɛn ɣöö cɔal kä yɛ nuäär kɛ jɛ nɔmɔ bɛ yɛ kur wä lep duɔ̱ɔ̱p kä nɛy ti kɔ̱kiɛn kɔn cɔl ni nyuak yɛn dɔ̱r kɛ kɛ. Mi wee ben thok duëël bɛ gɔaa puc ɛ wee ji̱n bi tekɛ nyimuɔɔr bi tekɛ dämuɔɔr bi dämuɔɔr dap kɛ gat kɛ ɣɔ̱ŋ kuay tɔ̱tɔ̱ bi kulɛ jiɛn dhɔrun bi wä ro̱l nuäär. Ɛ jɛ reason nɔnɔ mɔ. Ɣän mi ruac kɛ ŋäk kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ Akobo ciɛ ji̱ dhuaar mi cɔal kɛ Akobo West. Tëëkɛ message mi cä liŋ mɛ naan kä kua̱r bɔŋni kä liŋ ci liɛŋ kɛ ŋä la nyandɔ. Ma la yɛn ruac kä social media la ŋa̱c ram mi tëë mi tëë ɣän ni jɛ. The same kä kɛn siasin diaal kɔn guɛy kɛ yɛ kɛn la ŋa̱c kɛ jɛ ɣöö nɛy ti ti lat kɛ ni ŋuk kɛn. Ɣän bä ben kä puɔ̱ny kɔ cä bi lɛ no̱o̱ni ti diaal raar tin kɔn cia lat cä bi no̱o̱ni kä raar. Kɛ ɣöö do̱n nɛn ci ruac kɛ yɛ ŋäc ram nɛn nɛn yɛ ŋäc jɛ liŋ jɛ min bä ruac thi̱n jɛ nɛn. Mi tëëkɛ gat mi jiö yɛ ɣöö yɛn pua̱nykun. Lɛ yɛ rɔɔdun kä bia cieŋ kɛ ciaaŋdun. A gat mi gɔaa mi nhɔk tëëkdun cɛ lo̱ŋ ni yɛ. Mi tëëkɛ gat mi jiö yɛ lɛ yɛ rɔɔdun. Cieŋ kɛ ciaaŋdun a gat mi gɔaa cɛ jɛn ram ɔ ciɛ gat mi näk ni yɛ. Mi luni ɣöö ciakɛ dee pa̱a̱r kɛnɛ gat mi jiö yɛ tɛɛrɛ kuäärä. Gat mi jiö yɛ tɛɛrɛ kuäärä ɛ jɛn gat mi thum yɛ. Ɛ jɛn ram mi ci yɛ kɔal li̱th. Kɛ ɣöö kumɛ mi nan in jäl in täämɛ ɛ kumɛ te gaat kɔn tekɛ rɛydiɛn. Ciɛ min ca la̱th kä wa̱a̱dɛ ma bo̱o̱th dhɔl. Kä gaat tin diaal kɔn ti thi̱n kɛ gaat kɔn kɔn lɔw. Ɛ jɛn kulɛ ruac kɛ nɛy diaal kɔn ɛ ŋäc lɔcdiɛn ɣöö jɛn nɛmɛ ɛ plan wurɛ jäŋɛ kɛ go̱rɛ jɛ bɛ population bɛ reduced. An mi wä wä cop kä kä mi ciek ɛmɛ ŋäc kɔn ɛ kɔn lɔw kärɔ̱dan. Kɛ ɣöö lɔaa mi wä thoŋ mac dee wä riet lɔaa ba rɔ tim thil mɛ ba duɔth rɛy tɛkädiɛn. A jɛn ruac kɛ naath kä jiök kɛ naath ɣöö mëë dee tëë rɛydɛ. Ɣän mi cɛ ku cop kä kä dhɔaar mi cɔal kä Akobo West today yɛn dieth diaal kɔn ɛ guic yɛn ɛ ŋän nyandɔ ca ŋä dap kä Akobo West. Ma ruac ɛmɛn te mɛ rɛ jɔam duŋ mi thilɛ gua̱a̱th mi ca ŋä dap thi̱n cä gua̱a̱th mɛ ta̱a̱ thi̱n ca dee cop. Raan ɛn ni ciëëndu kä riet ɛmɛ la latdä jɛn ciaŋ. Jɛn kua̱l la latdä politician kɔn ɛ ɣöö gua̱a̱th nyuuri du ji̱ raan mi ciëëdä. Cäŋ ni ɛn gua̱a̱n ti thi̱n dee ji̱ dhɔl thi̱n. An ciɛ kac kä tämɛ kä nɛy ti diaal kɔn te kä kumɛ Salva Kiir Mayardit kä jäl kɛɛl kɛ kɛ riwdiɛn diaal ŋuan ɛ kɛn. Yuɔ̱th kɛ ni kɛ ko te lia̱a̱ te dee diɛn ko nhɔk kɛn ɛ bi na li̱w. Ciɛ ɣöö luɔ̱th kɛ kɛ dhɔl luɔ̱th kɛ ni ci ji̱ ram ɔ ma nɛn ŋa ma tämɛ te cäŋ ɔ. Luɔ̱th kɛ ni ram mi ciek kɛ ŋän nyandɛ wä lar jɛ ma ɣöö cieŋ ɛmɔ dhɔra. Ca nɛy bi ŋa̱r ŋa̱r kä ca dieth kɔ ca kɛ bi näk kä ca jiɛn kɔ ca kɛ bi jɔk kɛ ɣöö munda. Kɛ ɣöö ɣɔ̱ bä kulɛ wä kä South Sudan wa kä South Sudan kɛ ɣöö yaŋä dap kä Walgak. Ciɛ jɛn. Ruac nɛn ɛ lar ɛ yɛ jɛn ɛn. Yɛn mi cia luny cieŋ Walgak ɛ pan nam kä ji̱kɛ. Ɛn ɣöö i̱ jɛn ɛ headquarter mi la duŋ payam duŋ Walgak. Duŋ sub county la duŋ Walgak ɛ la Akobo County. Jɛn puɔ̱nydɛ ɛ payam mi la pan nɔam ni kä ji̱kɛ. Ciɛ jɛn mëë ca kulɛ matdɛ kɛn ji̱ röm ɛ diaal kɔn ɛ te raar. Ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba jak kä gua̱a̱rdun mi di̱t ni jɛn ni ro̱l jɔa jɔa. Amäni yɛn nɛy tin kɔn ɛ kual cɔl ɛ ji̱ mac da̱a̱n diɔ̱k. Cɛ luni ɣöö kä pan nɔam ni tëë kɔn ciek kɛ gaat cieŋ wä luɔ̱ɔ̱c tëë ca gua̱nikiɛn dap thi̱n mɔ gua̱ndɔɔŋnikiɛn. Kɔn dhɔr mi cɔal kɛ Walgak kɛ nɛy ti kɔn in te thi̱n te gaat cieŋ wä luɔ̱ɔ̱c tekɛ rɛydɛ kɛnɛ gaat cieŋ nyäl ti te gua̱ndɔɔŋnikiɛn cikɛ lät thi̱n kɛ pat duey. Cikɛ lät thi̱n kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ kɛ nɛy ti ci lät thi̱n mäni nyaŋ kɛ nɛy tin kɔn kualɛ cɔl i̱ gaal liɛ. Cikɛ nɛy tin kɔn kualɛ cɔl i̱ ji̱ dhɔaar mi cɔal kɛ lony. Kɛ pan nɔam ni kun yɛn nɛy ti diaal ti jɛn ɛ kualɛ janɛ jɛ kɔ bɛ la headquarter dun yɛn nɛy ti kɔn te raar. Ba ti diaal ba kä dul thi̱n ala wä jɛn puɔ̱nydɛ ɛ sub county kä Akobo County. Mi luɔ̱ni ɣöö jɛn a payam dun yɛn nɛy ti diaal kɔn te raar. Mi bä ku la̱r yɛ jɛn ɛn. Mi ci käth ɛmɛ cɛ ben ɛn walɛ ciɛ te run kärɔ̱ yɛn gaat Nyɛbiɛl. Jɛn ca kuɔth ni yɛ gatdun kɛl mëë jɛn ɛ tëër ɛŋä ko̱r. Ca kuɔth ni yɛ ɛ gatdun kɛl mëë jɛn ɛ tëër ɛŋä ko̱r. The same gatdun nɛ dan ɛ waŋ cieŋkun wal mäc. A jɛn gatdun i̱ jiö yɛ today ɛn ɣöö yɛn i̱ tëëkɛ nɛy ti gɔw wä kɛnɛ nɛy ti jiɛ. The same gatdun nɛ dan ɛ näk dɔɔŋkun. A jɛn gatdun ɛ lar jɛ bän täämɛ ɛ ɣöö tëëkɛ nɛy ti gɔw wä kɛnɛ nɛy ti jiɛ. Nɛy ti kɔn in te wi̱i̱ kiɛɛr kɛnɛ nɛy ti kɔn in te raar in täämɛ. Kɛn kɛ kɛl. Kɔ kɛ yɛn nɛy ti ca joc kɛl mëëdan gua̱thni kun diaal. Mi ci Akobo cɛ wä kän ka̱n ɛ cuath cɛ kän kɛ wä jɛn ci ji̱ wec kiɛɛr bɛɛr in bä rɔ kam nhial wä yɛ riet ɛmɛ wi̱i̱dun nɔmɔ wä riet dääkä. Kä kɛn yɛn the same people tëë kɔn tëë wä yɛn bɛ rɛ bo̱r cuɔ̱n nhial. Mëë pen ɣöö ba ɣaa köp ba cua̱th ɛ ɣöö ca yɛ juɔc kui̱ bunyä cia rɛ ba dɔɔr. Mëë ci na ben kä jɛn pua̱nydɛ ci riet ben kä ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n kɔ̱kiɛn cikɛ dual kɔ ba köp ba cua̱th kɔ lar kɛ ji̱ wä mi wa köp wa cua̱th bɛ jɔɔc ɣöö jɛn ɛ duŋ kɛ biɛlɛ kä bɛ jɔɔc ɣöö ɛ thok duëël ɛ min lɛ rɔɔdɛ. Cua la̱t kɛ ɣöö dee kɔ ba Riɛk Ga̱a̱c kulɛ moc kɛ gua̱a̱m bɛ thuni yɛ. Ɛ pɛl kä wur jäŋä mi luni ɣöö jɛn cikɛ yɛn i̱ di kɔn i̱ cal kɛ ji̱ dhuaar. Yɛn i̱ di kɔn i̱ liŋ yɛn i̱ cäŋ kä dieth ko̱rɛ jɛ ba la lɔcdun. Cikɛ yɛn i̱ di kɔn i̱ cal kɛ ji̱ dhuaar ciɛ pɛl kä ji̱ wec kiɛɛt ca mal wä nhɔɔkɛn. Gat Nyanlɛw bi li̱w nɛmɛ kɛ ɣöö ko̱r kɛ yɛ mëëdan ɛ jälɛ kɛɛl kɛ yɛ a ram ken mi la amni. Ciɛ raandun ni mɛ käm yɛn ɛ bi̱i̱ ciɛ raandun. Mi luni ɣöö jɛn mɛ cɛ ŋa̱c mi ciek kɛ ɣöö nɔ kɛ ɣöö go̱o̱rɛ jɛ jɛn bɛ na kulɛ nyɔk kɛ nööŋ kä yɛ kä bi kuäärɛ te thi̱n kä bi kuäärɛ ni thi̱n ŋän Riɛk Ga̱a̱c. Cuɛ mal thanyɛ jɛn ɛ pen ɣöö ba dhɔr ba cua̱th kɛ ɣöö jɛn bi kuäärɛ lät. Mi luni ɣöö jɛn mi cia wä guic yɛ rɛydɛ. A yɛ ca dääk kɛ jɛ kä bia lar ɣöö dɔ̱ŋ i̱ pɛl kä ni kɔn te wi̱i̱ kiɛɛr. Kɛ ɣöö tɛkɛ riet bä raar thokdun te lar yɛn ɛ ɣöö kɔn. Mëëdan nɛ ca ŋa̱c ca dhɔra ca cua̱th cu ji̱ wec kiɛɛr cua bɛ̈r kiɛn wä cuɔ̱ŋ nhial cukɛ wa ji̱ malä. Te mëë ci dhɔr yɛn cɛ kään a dhɔr nɛn ci kään a dhɔrun. Ciɛ jɛn kɛ ɣöö mi cäŋ cia tɔ̱t in kiɛɛr wal tɔ̱t dee raan moc kɛ pan nɔm mi cɛ kɔk kɛ ɣöö ji̱ raan a köpɛ. Mun ni ɣöö mi tɛk kɛ gaat a köpɛ ri kɔk kɛ pan nɔm ni ji̱ ram kɛrɛ idiɛn. Mi ci dhɔr ɛmɔ cɛ kään cɛ kään kɛ yɛ yɛn nɛy tëë diaal tëë kɔn tëë go̱rkɛ ji̱n yɛn a gar guur tekɛ dhɔr wi̱i̱ kiɛɛr ɔ. Cɛ kään kɛ yɛ kään ɛ kɛ gat Nyanlɛw bi li̱ew kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Riɛk Ga̱a̱c kɛ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn bikɛ la kua̱r kä Junub. An kään ɛ bä kɛ kui̱ nɛn ti kɔ̱kiɛn ɛ kɔn in gui̱. Kɔ ca jɛ go̱r ba duɔ̱ɔ̱r ɛ tin ɛ jɔc. Min dɔ̱ŋdiɛn ɛ näk yɛ mëë waŋ Akobo West kɛ ayiani ni, no, cikɛ ayiani. Ma buth in tëë kɔn tëë ca käp kä dhɔr mi cɔal kɛ ŋa̱t di. Nɛy tëë kɔn the same people tëë ca bä näk kɛn. Kɛ nɛy tëë kɔn ɛ kualɛ cɔl i̱ ji̱ kumɛ ca wee näk kɛ yɛn. Ɛ cia liŋ thok gat Nyanlɛw bi li̱ew. Ca wee ci wur mi cɔal kɛ Bol Cuɔl ya kuac cɛ ma buth in tëë kɔn dee cɛ käp dhɔr mi cɔal kɛ Pajut cɛ kɛ näk. Ruac mi ŋäc kɔn diaal ɛ ɣöö jɛn ɛ ɣä kac ɛ do̱o̱p go̱o̱r kɛn jɛ ɣöö di ba yɛ da̱a̱k kɛ ɣöö ɛ plan mɛ ca rial ɛ kä. Mëë cikɛ ben wi̱i̱ kä ca yɛ ji̱ cia rɔ bar kɛ ɣöö ni ɛmɛ cia ŋa̱c in ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ cɛ ben kɛ ria̱a̱k ti di̱t kä cia thil buɔ̱m cia rɔ̱dun gɛy dup. Mëë ca yɛ ji̱ thil ɛ yɛ ca ma buthnikiɛn bɛ ji̱. Ca kɛ näk kɛn. Kɛ käth kɛ ɣöö ba kɔn wee ci kumɛ a i̱ ɣöö nɛy tëë kɔn tëë cɛ käp i̱ cɛ kɛ näk. Kɛ go̱r kɛ ɣöö ba wi̱c muɔ̱ɔ̱n kulɛ blindfold kɛn kɛ ɣöö lar kä jɛ. Ca lar kɛ jɔc ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n. Ɛ ɣöö kumɛ a i̱ ɣöö jɔc ɛ ɣöö jɛn kumɛ ca kɛ Jinub Sudan mi nhɔak kɛ ji̱ kɛ. Nɛy ti kɔn kualɛ cɔl i̱ ji̱ South Sudan mi tɛk kɛ raan kä nɛy diaal tin kɔn kualɛ cɔl i̱ ji̱ kumɛ mi nhɔk, kumɛ mi nhɔak kɛ kumɛ ɛ party a i̱ ɣöö. Kɛ a i̱ ɣöö cɛ na cɛ kɛ näk käth ɛmɔ ca ma lɔc ji̱ a ji̱. Kɛ ɣöö kɛn näk ɛ ca näk na kɛn kɛ 2013 ɛ record. Kä nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ti ŋuɛc kɛ naath ɛ kɛn min cikɛ kulɛ moc kɛ buaar ɛn täämɛ kä cikɛ nyuɔ̱th. Mun ni ɣöö ruac mi cikɛ kɔn ɛ jɛ reason ɛ wa näk ni ma buth in tëë kɔn ɛ ca käp ɛ kɛn. Cua kɛ näk kɛn kä cua lar i̱ näk kɛ Bol Cuɔl ya kua jɛ reason ɛ cua kɛn ɛ dhɔr mi cɔal kɛ Walgak. Pila ɣöö go̱r kɛ jɛ puc ɛn ɣöö jɛn ɛ Walgak ba yi̱ŋ cua kɛ ɣöö ba yɛ da̱a̱k. Bi nɛ mɛ bɛ ben. Ŋän mi kuac yɛ thiec tämɛ yɛn dieth diaal kɔn ku ruac dhɔr mi cɔal kɛ Walgak ci Akobo West. Ti lar yɛn ɛ kɛ yɛn ɛ Riɛk Ga̱a̱c. Riɛk Ga̱a̱c yɛ dan ɛ waŋ cieŋkun. A jɛn the same Riɛk Ga̱a̱c yɛ mɛ lar yɛn ɛ kɛ yɛn ɛ kɛ walɛ. Mi cia wä guic yɛn ɛ tämɛ Riɛk Ga̱a̱c kɛnɛ wi̱i̱ Yɔ̱a̱lul ɛ ŋa̱diɛn gɔaa ɔ. Gɔaa ni wi̱i̱ Yɔ̱a̱lul. Gɔaa ni wi̱i̱ Yɔ̱a̱lul kɛ wi̱i̱ Yɔ̱a̱lul i̱ wä kɛɛl kɛ yɛ. Kä mi lar ɛ jɛn Riɛk Ga̱a̱c bɛ gua̱a̱th bɛ ji̱ kä Akobo West. Kɛ ɣöö ci Akobo East i̱ cɛ kään ca juɔc raar thi̱n kɛnɛ nɛɛkɛ tëë kɔn thi̱n. Jɛn ɛ ca̱p li̱eth mi go̱rkɛ ni jɛ wä jɛn bi dhɔrun bɛ dɔŋ piny ɛmäni cäŋ kɛl. Yɛn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ West Akobo go̱rkɛ ni jɛ bia ti li̱th ɛmäni cäŋ kɛl yɛn liaŋɛ jɛ a gua̱a̱r ruac ɛmɛ. Cuarɛ dhɔr jakä wä jɛn bɛ la fiel köör. Yɛn gua̱a̱r diaal kɔn i̱ ku yɛn ɛ cuarɛ cieŋ jakä wä jɛn bɛ la fiel köör. Kä ben diɛn ɛ käth warɛgak kä min ɛn kia dɛy kɛ wä jɛn cä yɛn nɛn ruac yɛn kɛ warɛgak kä ca gɔr a pal. Ruac yɛn lat kɛ pal kɛnɛ jɔw nan ruac yɛn thi̱n tekɛ kɛ dääk. Pal ɛ politician. Ciɛ ran dhɔaar mi ciɛ kɛ wi̱i̱ Yɔ̱a̱lul ram mi nan a ku dieel kɛ yɛ kä guiy tëkdun ɛ wi̱i̱ Yɔ̱a̱lul cam kɔac. An ɛ jɛn kuc wi̱i̱ Yɔ̱a̱lul ɛ go̱o̱r kä bɛ la̱r yɛ. Ɛ ɣöö ci luäk bɛ ben kɛ tëët wur mi cɔal kɛ Gat Nyanlɛw bi li̱ew kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Riɛk Ga̱a̱c kɔ ti diaal ɛ kɔn kɛ ka̱a̱c ti da̱a̱k kɛn yɛ kɛ kɛ. Mi wä wä tuɔɔk wä yɛn bia nyuur la caap kɛ wä ca tim yɛ mi nan ɣöö Walgak payam tëëkɛ lueek gua̱ndɔɔŋnikun ti a thi̱n. Ti nyuur an thi̱n ɛ jɛn panɔmdɛ thilɛ panɔmdɛ diɛn. Thilɛ ji̱ panɔm kä yiëëdiɛn, thilɛ ji̱ panɔm lo̱cni, thilɛ ji̱ panɔm dhɔr mi cɔal kɛ Wun Kuël, thilɛ ji̱ panɔm dhɔr mi cɔal kɛ Wi̱i̱ Wäl. A wä rɛy dho̱r diaal kɔn cieŋ jɛn thi̱n. Amäni bua̱a̱ni. A jɛn panɔmdu mi nan mi jɛn panɔmdu bi nyuur la cap kä Walgak. Mi wi̱i̱ nyuur la cap mi nyuur thok luaadɛ ciɛ nyuur wi̱i̱ panɔmdɛ mi ca cua̱ wal mɛy. Ba duɔ̱ɔ̱p ɛnan bi nyuur kɛ ji̱ ba ŋa̱c kä ram biɛ ŋa̱c ɛ kuääru mɛn ku la raan county kä dumɛn kääp ji̱. Wi̱i̱ Yualul ɛ politician mi ca nööŋ la kuäär ca ɛ jɛn ram nan dee thiec dee rɔ thiec kä jɛ. Kä jɛn ram ruac kɛ dee mi cɔal kɛ dee kumɛ ɛ IO. Bɛ kumɛ IO jiök gua̱a̱m a cu wee thi̱n te nɛ kɛ tekɛ thi̱n cɛ bi wä thi̱n. Bi thil i̱ kumɛ a ji̱ ko̱ thilɛ liŋ kɛ jɛ ko̱ jɛn tëë ko̱r kɛ jɛ ko̱ raan IO. Mi ji̱ raan party mi cɔal i̱ wä tɛkɛ party mi ti thi̱n. A cia ku mɛni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ Riɛk Ga̱a̱y i̱ jɛn kuäärun kɛnɛ Gat Nyalɛw bi li̱ew. Ce̱tkɛ min ka̱a̱ŋ kä yɛ i̱ ba headquarter ba nööŋ cäŋ. A jɛ lia̱a̱ mi naan. A jɛ lia̱a̱ mi naan. A jɛ lia̱a̱ ɛ mi naan. Kɛ ɣöö ci nɛy tin kɔn ca kualɛ cɔl i̱ ji̱ dhuaar ca bi nhɔk. Ɛ ɣän i̱ yɛn ɛ ruacɛ la caap. Gua̱a̱ri ruacɛ la caap. Ruacɛ lat kɛ pal kɛnɛ ruacɛ mɛ lat yɛn ɛmɛ tekɛ kɛ dääk. Pal a ram kɛɛl mi cɔal kɛ a ran politic. Mi te kä high table mi kula duŋ a i̱ ɣöö di̱i̱t ɛn nhial. A ci ma ram ɛnan te kɛɛl kɛ yɛ. Tëëkɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö derɛ information derɛ thop nɛy ti kɔn ɛ kualɛ cɔl i̱ ji̱ kui̱ cam wa ti no̱o̱ŋ kɛn. Kɛ ɣöö nɛy ti kɔn no̱o̱ŋ kɛ kɛn. Kɛ kɛ la thop kɛ report tɔ ɣöö ti nɛy kɛ nɛɛkɔ ti a gua̱a̱mɛ ni ti cuc. Ni ɛ ɣöö bi kuän bɛ pɛn gua̱a̱ pɛn ɛ thi̱n ɛ tekɛ tek thi̱n. Mun ni ɣöö mi wär lia̱a̱ wä ben run mi bikɛ bɛl cɛ dee gɔaa. Ca jiön ni jɛ cu kuän naŋ. Jiök kɛ ni jiɛn gua̱a̱th ɛmɔ cɛ jɔc ɣöö pi̱el köör kɛ ɣöö yɛn lar yɛn ɛ kɛ yɛn ɛ Riɛk Ga̱a̱y. Kä yɛn tɔn kɛ yɛn caap guɛy kɛ yɛ kɛ yɛn caap jɔw rɛc kɛ yɛ kɛ yɛn kɛ yɛn caap. Kɛ yɛn caap lo̱c ni yɛn wäthni Panuam ni kun. Kɛ yɛn caap ti lo̱c ni yɛn wäthni Panuam ni kun liɛŋɛ jɛ gɔ̱a̱r rɛy ɛmɛ cuarɛ jɛ duëë ji̱th. Thilɛ yɛ lak lak kɛ ŋa kɛnɛ ŋa kɛ yɛn caap ti wä ni yɛn wäthni Panuam ni kun. Ca dhɔrun ca cuath cia ben wä yɛn wäthni Panuam ni kun. Ɛ ɣöö ŋɔm bia cam wi̱i̱ Yualul ŋäc jɛ ɛŋu cia ruac kɛ kuäärun ɔ. Ruacɛ kɛ wi̱i̱ Yual. Mi wiaa ruac kɛ wi̱i̱ Yualul. Ba yɛ nööŋ kuändun. Riɛk Ga̱a̱y pɛlɛ ni yɛ thilɛ kuän ba nööŋ yɛ kɛnɛ tɛni. Ɛ jɛn ɛ kualɛ cuɔ̱n dhɔr mëëdan ko̱ ŋa̱ckɛ jɛ gɔaa wee mi wä yɛn luny jɛ wä i̱ jɔm ba yɛ ba yɛ luäŋ kɛ dääkni. Go̱n wä bia ram mat nɛy ti kɔn cɔal kɛ nɛ ma bo̱o̱r. An ɛn ɛmɔ lia̱a̱. So ŋän la̱r ni yɛ lär ɛ ɣöö jɔk nan ruac kɛ yɛ. Ŋän kɛ li̱eŋ nan cɛ li̱eŋ ni jɛ. Ciɛ kɛ min ruac yɛn cia la̱r ɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ ɛŋu derɛ kään ci naath cikɛ nyuurä. Ma dee na nyuur dee rɔ la wä thok kärɔa riet dee tɔ̱ kärɔ̱diɛn cä liɛŋ a gɔaa kä mi lat yɛn. Ɣɔn mi cɛ kua̱c jɛn ɔ mi rɛ nyuur la ca wal gaak. Cuarɛ lɛ ruacä kɛ yɛn ɛ wurä mi cɔal kɛ Kuëë Nyalɛw cuarɛ del Kuëë Nyalɛw. Nyuurɛ la ca wal gaak ba yɛ guiy la ca wal gaak ŋu yɛ ruac ca wal gaak thil ram mi go̱r ko̱run. A jɛn ɛn yɛn ɔ mi ku kɔn gua̱a̱mɛ lɛ cɔmɛ tämɛ pen a lia̱a̱mɛ pen a ko̱r ciɛ thil kä wä jɛn thilɛ mɛ thilɛ kɛn dee ni ka thi̱n. Dee ya iwä kɛɛliw ja̱ rɛy lɔkä. Mi kui̱ yɛn ɛ dee kɛɛliw ja̱ rɛy lɔkä wä rɛy lɔkä ko̱r. An min lo̱k kɛn ɣöö ba wal gak yɔ̱a̱n ma jɛ wä ŋa̱c kɛ jɛ kɛ yɛn caap ti juɔ̱ɔ̱c kɛn kɛ jɔk gua̱a̱m ca dhɔr yɛn kä kɛn yɛn the same caap dee ca ni wal mɛy. Bia rɛ bɛ moc kɛ riɛk yɛn i̱ ti cäŋ ni jɛn bä puɔ̱nydɛ ram ëëdan ɛ näk yɛ cäŋ cɛ yɛ ji̱n ëëdan derɛ yɛ thuk bia rɛ bɛ moc kɛ riɛk. An lat ɛ kɔn lat yɛn kɛ a bia lar mi nan ɛ ɣöö i̱ pal ɛ dee kuoth wec jɛ pal thilɛ kuoth wec in bia jɛ. Ji̱ ma yɛ lar ɛn ɛmɛ pal thilɛ kuoth wec in bia jɛ. Ko̱r ruac lat palɛ mi wä yɛn ɛ wä liɛŋ ɛ jɛn la käändun ɛ ka̱n kɛ ni yɛn tämɛ pal. Kään palɛ yɛ yɛn gua̱a̱r diaal ɛ kɔn ruac yɛn kua̱r bɔni diaal ɛ kɔn ruac. Thilɛ kuoth wec ji̱ ma mi bi pal jɛ. Cäŋ ni mi duŋ tiɛɛr ci dɔ̱r bi töl in pal kɛ ɣöö pal kuël ɛ jiön nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ nɛy ti bo̱o̱r. Ɛ ɣöö yɛn ɛ cuarɛ wëë kä dhun ko̱r kɛ ɣöö yɛn cia ko̱r ŋuɔ. Lar ɛ kɔn lar yɛn kɛ cia ko̱r ŋuɔ din. Mi lar yɛn ɛ i̱ ji̱n ma bo̱o̱th dhɔl ɛ moc nɛy kɛ mäc. I̱ ciɛ ji̱n wur mi cɔal kɛ ŋa moc nɛy kɛ mäc bakɛ bi nyiëëk ji̱ a i̱ ɣöö ɛ ɣa̱c ɣööndiɛn ɛ jɛn ɣa̱c ɣöön la pal din. Ɣɔn mi ca kua̱ny jɛ ɛn ɛmɔ mi ca yɛ ka̱m gua̱a̱th bäär ɛmɛ jiök kɛ yiëë ca̱rä thi̱n kä ciɛ jɛ go̱r. Ba ŋu lɛl. Ca nɛy ti la a duɔ̱ɔ̱c ca ɣä Banjɔw. Ruacɛ kɛ thok kɛl kɛ yɛn mɛn an ruac yɛn te yɛn kɛ lo̱c gööli. Ruacɛ kɛ thok kɛl kä pɛlɛ tekɛ yɛ mɔ nɛn kä jɛ. Mi nɛn ɣöö nɛn kä jɛ. Lar ni yɛ lär ɣöö thil ram mi go̱o̱r jɛ bia li̱w ɛ nyɔk. Thil la ram mi go̱o̱r jɛ puc ɛ puc ɛn ɣöö yɛn bia li̱w ɛ nyɔk yɛn nɛy ti kɔn. An bia lia̱a̱dun bia nööŋ yɛn. Cuarɛ lia̱a̱ nööŋ. Yɛn ɛ tëë ca thuk wal mec kä ca tëëkun ca kä waŋ cuarɛ lia̱a̱ nööŋ. Gatdun i̱ pal mac dɛɛŋ. Nhɔk ɛ tëkdun ɛ jɛn i̱ kuɔl ɛ jäl ɛ dɔɔr. Yɛn ɛ diaal ɛ kɔn ruac min jäl pal ɛn dɔɔr ɛ tëkdun. Pal mëëdan mi cɛ nhɔk wä bɛ nyuur ɛ la mi̱i̱th dee rɔɔdɛ ma Riɛk Ga̱a̱y. Ɛ Riɛk Ga̱a̱y ɛmɛ jɛn ram ɛ kui̱ ilɛ lo̱k. Pal bäny ɛn lat ɛ piny. Pal gaat ka cuc kɛn näk ɛ yɛn tämɛ yɛn ji̱ wal gaak. Pal gat kɛ ka cuc kɛɛl kɛ yɛn bänyɛ ni latdɛ piny. Ɛmɛ kuɛl ɛ guic i̱ bar ni rɔɔdɛ i̱ ca kɔ tɛkɛ latkun lat yɛn kɛ tɛkɛ gat kɛl mi ciɛ lar ɛ ɣöö nɛnɛ wuni ti wäth diaal kä nuääri ca kɛ yɛn. Ji̱n buɔc i̱ cu rɔɔdu bar. Reason ɛ bal pa̱a̱r rɔɔdɛ kɛ jɛ tëkdun ɛ gör tëkädun kɛ ɣöö mi tekɛn diaal rɛy ɛn täämɛ. Tɛ jɔc tɛ cikɛ dee jɔɔy. Mi kui̱ yɛn ɛ mi tekɛn diaal rɛy ɛ ca kɛ yɛn kɛn diaal kɛn i̱ tin kɔn ɛ kula nɛɛkun tin kula fight kɛ kui̱ tëkädun. Cikɛ dee jɔɔy ɛn täämɛ kä cɛ dee ma jɔɔy ɛ ɣöö yɛn ɛ kɛ yɛn ŋa̱a̱ni. Ni ɛ riɛm riɛm ni tɔɔrɛ ti ɛ ɣöö ci pal cɛ kulɛ tɛ raar. Ɣän yɛn ɛ lar ɛ kɔn lat yɛn kä social media kɛn ɛ kɔn ɛ ba yɛn nääkɛn. Kä jɛn buɔthdun ɛmɛ naan. Ɛ jɛn buɔthdun ɛmɛ naan. Ram mi lam ɛ lar ɛ jɛ bi pal li bi riɛk pal i̱ mi wɛ wä kään cɛ puɔ̱ny ni jiäk ɛ ba gaat kɛ jiäk gaat pal ɛ kɔn thi̱n bi tël ɛ riɛk gat bi pal mi bi to̱l ji̱ ma ɛ liɛŋ ɛ jɛ gɔaa. Liɛŋ ɛ jɛ gɔaa. Mëë cɛ li̱w mëëdan ɛ Manawɛ. Dhɔrɛ ci to̱l ɛ Walgak. Mëë ci Manawɛ mëë cɛ li̱w. Dhɔrɛ ci to̱l ɛ Walgak. Kä ruac lat yɛn ɛmɛ nan ciek ɛmɔŋ in kɔn i̱ ti nɛy kɛ naath ti yɛn kɛ naath. La gɔaa ni cieŋ mi ŋäc ji̱ kɛ rɔ̱ɔ̱diɛn ɛ ɣöö kɛn ji̱ cieŋ ɛmɔ bikɛ wä rɛy naath kärun bikɛ wä jɔɔc. Kä nɛɛkun kɔn jɔɔc kɛn gaarkun kɔn ci wä duel gɔ̱rä. Ci bi jɔɔc ni yɛn i̱ ri kɔn tekɛ käri cäŋ. Yɛn ji̱ käri ca yɛ bi näk kä wä ca yɛ bi näk bi yɛ gaŋ ram mi ciek kɛ pal. Mi wiaa thil raan mi ciek kɛ pal. Ɛ bia thil raan mi ciek kɛ pal. Ɛ köpɛ ba ɛn puɔ̱nynɛ Walgak puɔ̱nynɛ bɛ la fiel köör. An ɛ jɛn i̱ kual i̱ jiön ɛ yieen tämɛ wä nɛmɛ a ci tuɔɔk kä a yɛ ca cuɛ cie mɔɔrikun. Thilɛ yɛ riɛk thilɛ mac riɛk kɛnɛ jiɔak. Gua̱thnikiɛn diaal ni kä nya̱a̱k amäni ni yɔal thilɛ yɛ riɛk kɛ jɛ kɛ kɛ. Nɛy ti kɔn te raar kɛɛl kɛ yɛ ciek ɛmɛ te dhɔr mi cal kɛ Taŋ Nyaŋ ca cua̱th. A dhɔr cie yɔl a Taŋ Nyaŋ. Dhɔr cie nyääŋ cal kɛ Padɔɔy ca cua̱th. Tɛk kɛ tha̱a̱ŋ tëë ni ca cua̱th bäŋ kui̱ mi kui̱ yiëër. Run wä dääk ɛnɔmɔ kä wur mi cal kɛ Riɛk Ga̱a̱y. A ram mi nan kuɛl a guiy in te mɛ la wä jɛ ram mi gɔaa kɛ yɛ a jɛ ram mi jiäŋ dääk dhɔran. An cuarɛ jɛ nhɔk rɔɔdun. Gaat manyɛ biɛl cuarɛ jɛ nhɔk rɔɔdun. Riet kɔn lat yɛn kɛ kɛ go̱n yɛn bia rɛ ma rɛydiɛn. Kɛ go̱n yanä kɛɛl kɛ yɛ. Ma ruɔ̱ŋ kä ma gaat di nɛy gɛɛkä. Mäni yɛn bä ruɔ̱ŋ a jɛ. Puɔ̱ny dhɔaar nan cɔal a Akobo West. Thilɛ ram mi nhɔk jɛ wee yɛn nɛy ti kɔn la kuay kɛ bia li̱w. Yɛn kua̱r buɔ̱ŋ diaal kɔn ruac luɔyɛ nyuur. An merɛ guiy bɛ mi go̱o̱r yɛn jɛ wee yɛn bɛ tɛm bia cam luɔyɛ kä kuäärun kɔ yɛn cia te ba. Te yɛn kɛ kuäär. Kuäärun wi̱i̱ yual yul jathin. Kuän nan ca naŋ kä Akobo. Mi ca naŋ kä West kä East. Ŋot is still bɛ yɛ cop. Ŋot is still bɛ yɛ cop. Ma pen kuän wä bɛ cop ɔn täämɛ. Ɛ jɛ riɛk nan te yɛn thi̱n. Cuarɛ te kä rɛɛw. Cuarɛ te kä rɛɛw. Gat Nyalɛw bi li̱w mëëdan ɛ nöŋ kä jɛ Riɛk Ga̱a̱y. Gat Nyalɛw mi cuŋni jɛn kɛ bi̱i̱. Ciɛ wuɔc ni gat mi cɔal kɛ gat Akobo ɛnɛ ciɛ gat Akobo West. Yɛn tɔ diaal kulɛ ruac tɔ. Bi wuɔc na kä reality. Riɛk Ga̱a̱y ɛn tämɛ känɛ dhɔrun känɛ dä. Puɔ̱ny Nyaŋ Tut jiääk gat ŋa. Dhɔriɛn tɛ̈ raar. Bi run ɣöö jɛn raandun yɛn ji̱ West. Mëë ca Puɔ̱ny Nyaŋ ca woc kɛ gat Nyalɛw bi li̱w mi ci dee mɛ rɔ kuäär kä Akobo. Kɛ däk dhɔaar cu yɛn diaal kuul cuarɛ nyuur. Ca wee mi ca no̱o̱ŋ gat Nyalɛw mɛ kä jɛn bɛ kɛ ciöt a i̱ ɣöö a nyuur. Gat Nyalɛw cɛ da̱k kuäär kä Akobo dee kɛ gaat guänyni dee la kuäär kɛ la tutä. Mëë päl yɛn gat Nyalɛw wä ba kuäär ciɛ lo̱k kɛ bi Akobo da̱k. Ɛ lo̱k kɛ bi Akobo bɛ da̱k. An ruacɛ kɛ yɛn caap tëë kɔn ɛ tëë wuɔrä ɣöö cuarɛ wuɔr jakä wä bɛ lɔth. Kä nɛy ti kulɛ ruac kɔn run ti tämɛ kɛ nɛy ti ka̱n kɛ ni yɛ kɛn nyuɔrɛ. Yɛn kua̱r buɔ̱n ti kɔn ti cäŋ nyuɔrɛ. Mɛrɛ nyuurän. An ruacɛ kɛ piny kuɛ ruac social media kuɛ päl. Nɛy ti diaal kɔn la naŋ kɛ yɛ kɛn ba yɛ la kä live kɛ nɛy ti go̱r kɛ ni rɔɔdiɛn yio̱o̱kiɛn. Kɛ kuäärikiɛn kualɛ ni campaign ni kɛn ba kä kulɛ nɛn Riɛk Ga̱a̱y bi Riɛk Ga̱a̱y video kulɛ kam Salva Kiir Mayardit an thilɛ mi cop kä yɛ. Yɛn dee yɛ lia̱a̱dun pi̱eth ni yɛn. Ciɛ lia̱a̱dun ca dee pi̱eth ni yɛn. Thilɛ kuän bi ben mi ba ka̱m yɛ ɛ Riɛk Ga̱a̱y. An thilɛ wal ti ba no̱o̱ŋ yɛ ɛ Riɛk Ga̱a̱y. Kuɛ la lar yɛn ɛ riet mɔ lar jɛ te riwdun ɛ kiir. Mëë duɔl yɛn ɛ kä köpɛ. Mëë jiök yɛ luɔc cäŋ ba nyinkun ba kɔn nuɔ̱ŋ gua̱a̱ bär mɛ tämɛ nhial lɔn cɛ dɛm. Dee nhial yɛ jiec ca yɛ moc kɛ tɛni mɛ kɛ yɛn ɛ di tɔt wi̱i̱ pan nuam ni kun. Ka ni kɛ kɛn tɛni. Jɔ̱ɔ̱n ni duel wal kä Akobo West. Mi ciɛ ku jiɛ lät ɛ jɛ mëëdan lät ɛ yɛ ku jiɛ yɛn mi ciɛ kuanɛ kä kuɛ nyuur. A luɔc jɛ wa la̱t kɛ wä kumɛ mi cɛ duɔl yar la lät ɛ jɛ. Mi kɛ kum mi cum derɛ kɔn jɔl kɛ mi lät ɛ jɛ mi ciɛ ku la̱t derɛ ku lɛ ben ciɛ ni kun. Mi cäŋ cɛ duel kun diaal tɛ kɔn ɛ cua̱th ni lony ni ɛ wänä kä Padɔɔy ɛ wänä dhɔr mi cɔal kɛ ŋa̱t ɛ kä mi cɛ kɛ dee luäŋ kɛ lätni derɛ tem buɔ̱m buɔ̱m ni ciek ɛ duel wal ɛ cɛ cua̱th. Derɛ ɛ la̱t. Derɛ gua̱th kumɛ diaal ɛ kɔn ɛ nyuur kumɛ thi̱n derɛ kɛ la̱t. Muk tääp diaal tɛ kɔn ɛ ca waŋ derɛ kɛ la̱t. Mi cɛ kɛ la̱t derɛ yɛ jiök biakä. Duel gɔ̱rä diaal tɛ kɔn ɛ ca waŋ derɛ kɛ la̱t. Ɛn gua̱a̱ mi tekɛ gua̱a̱ kum derɛ la̱t derɛ yɛ moc kɛ pi̱w. Ma thuri kun dee kɔn ɛ ca töl dee kä nyɔk kɛ yieth kä piny. Mi nyuuth jɛ ɣöö ci kumɛ ŋu lɛl ca ma ley lar. Dee yɛn cop inyuur tämɛ la caap ti ca yɛ lar ma ley cäŋ ca yɛ nä. Dee yɛn a ŋa̱c ɣöö kumɛ la nä nɛ kä bɛ luny kä kɛ. Tɛ rɔ̱ cɛ kɛ lät kä yɛ riak ga̱a̱c tämɛ. Känɛ kä lät kä yɛ yɛn ji̱ West Akobo. Cuarɛ dhɔl mi cɔal kä Akobo West cuarɛ jakä Piɛl Kuur. Nhɔk nɛy tëkdun. Kä thilɛ yɛ tɛr kɛ gaan muɔrikun kɔn te wi̱i̱ kiɛɛr yɛ ca cuec nɛɛkun. A yɛ ca cuec nɛɛkun bia kul wä tekɛ tɛr kärɔ yɛn ciɛ nyɛ biɛl dinä bia rɔ wä näk kärɔ. Ɛ kac. Thilɛ headquarter mi ba nööŋ kä Akobo mi ba bä la̱t. Mëë ca ɣöth headquarter dhɔaar mi cɔal kɛ Nyirɔl kɛ thok ɛ riɛk ga̱a̱c cɛ ŋɛɛdan. Mëë cɛ ɣöth gua̱a̱c cɛ ɣöth thi̱n ciɛ mari cɛ täth. Cäŋ ni mëë ca kuɔn nä ca kuɔn dä Nyirɔl mɛn a duel walɛ mi di̱i̱t duel walɛ ca lɛ pä kɔn ni walɛ mëë ku gaat kɔn lɛ tëë kɔn lɔw diaal. Mëë wa dä ma bo̱r dhɔl kɛnɛ kɛ ga̱a̱c. Ci gat lɔkä jɛ dee cäpɛ mëë ca cäpɛ kɛn ko dhɔr nan cɔal kɛ Nyirɔl. A jɛn tëkdan kɔn lɔw diaal. Kap kä raan kä gal ro̱l ciɛnda ba naŋ kä Nyirɔl bɛ wä tëk. Kap kä raan kä gal ro̱l mɔr. Ba naŋ kä Nyirɔl bɛ wä tëk. Cäŋ ci peni lap ciek ji̱i̱dɛ. La wärkɛ jɛ kä ba naŋ kä Nyirɔl. An bɛ wä tëk. Cäŋ ci thilɛ gat riɛm ba wurä kä ba naŋ kä Nyirɔl bɛ wä tëk. Cäŋ ram mi go̱o̱ri ret. Teni jɛn kɛ Zaida ba naŋ kä Nyirɔl bɛ wä tëk. Ɛn tämɛ mi ca däŋ duel walɛ dan ba dɛ jɛ nyɔk ŋal jɛ ba dɛ jɛ ŋal nyɔk kɛ jek. Kä duŋ mi kɛ gaat ti la gaat kɔn kɛn diaal ni ti tɔ̱ wur mi cal kɛ riɛ ga̱a̱c ku kɔn cäŋ kɛ tëkdan kɛnɛ ma bo̱o̱th dhɔl cäŋ ɛ pan ci raan dee käm rɛk kä bɛ nyuur thi̱n. Dee raan käm rɛk kä bɛ nyuur thi̱n cua tɔ̱ lät kä kɔn ɛ gaat kɔn la gaat lɔkä. Today dee yɛn ɛ bɛ lar ɛ ɣöö jɛn ɛ tëk kɛ nɛ kun guur yɛn ɛ kä kɛ nɛ ti. Aŋaatdiɛn kä kän gaari mi ci ku ben kɛ gɔɔydun. Bɛ den rɔ kulɛ wä guic kärɔ mɔ i̱ ɣöö lia̱a̱ tɛk kɛ yɛ. Kɔn tämɛ lia̱a̱ bia guic rɔ kärɔ. Laat kɔn lat yɛn kä social media ca yɛ da̱a̱k already. An ɛ ji̱n ca lɔc riɛk ga̱a̱c mi bi lia̱a̱dun continue forever bia li̱w ni ciaŋ. Bia ŋun bi yɛ ben benefit thi̱n. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Lakin ŋän mi nɛɛnɛ kä yiëë lɔ̱ŋ. Cia ga̱a̱c kɛ ɣöö yɛn cia thil ciëëni mat. Kɛ thil kä mi cam yɛn. Ba duŋ kuandun dee rialikä mɔ yɛn wanɛ ti gɔw. Dee rialikä kuandun dee cuɛl kuäni commissioner dun. Dee commissioner cië mɛ ci ji̱ Nyirɔl cikɛ ben cäŋ tɛmɛ ba kuän yɛn ba nööŋ. Ɛn puɔ̱nydɛ humanitarian guiy ni nɛy ti kɔn la caap nɛy ti kɔn nyuur kɛɛl kɛ caap kɛ nɛy ti luäkɛ. Cɛ kuän dee mɛ ŋun kɛ tëë riɛ ga̱a̱c kä riɛ ga̱a̱c jɛ ram nan kulɛ te kɛɛl kɛ mec ti di̱t. Mi näk na ciɛ dee mɛ ŋun ciɛ maari yɛn caap ti kɔn te piny liɛŋɛ ja̱a̱k gɔaa. Mi liɛŋ kɛ wi̱c yuaal ca wi̱c yuaal juɔc kɛɛl kɛ caap cia rɔ bar kɛɛl kɛ jɛ ni. Mëë cia rɔ bar kɛɛl kɛ jɛ ca ŋa̱c ɣöö jɛ ram mi nhɔakɛ caap. Ca investigation ca la̱t liɛŋɛ jɛ gɔaa mëëdan ci na wänä kä Tiɛɛk Guɔl. Ɣän ka wa̱a̱ mëë wëë kä Tiɛɛk Guɔl wɛl ani investigation. Cɛ wä nɛn kɛ waŋdɛ ci ma ɣöö liŋä kɛ ji̱thɛ. Cɛ ŋa̱c ɣöö ŋuɔ̱n kuäärä mɛ ŋä gula jɛn kuäärä nhɔakɛ caap. Kɛ ɣöö cap la wurä kɛɛl kɛ ram mi nhɔk jɛ mi gaŋ jɛ. Ca ŋa̱c kumɛ ŋa̱c ɣöö jɛn kumɛ gaŋ naan tämɛ luäk bɛ kɛ tëë da̱a̱c ɣöö. Bia kuän kulɛ ji̱n kä. Bia kuän bia ji̱n kä. Ji̱ humanitarian dee kɔn gakɛ kɛ ni ti kɔn kua fuc ɛ wur mi cɔal kɛ riɛ ga̱a̱c ti la la̱a̱t. Kä kɛn kɔn jiɛ kɛ cuar ni wä kä Walgak yɛt kɛ Walgak cia ko̱r ŋuɔ̱thin. An bi na yi̱ŋ nyieen. Cikɛ ji̱ kua̱n thilɛ kuän mi dee mec nɔŋ riɛ ga̱a̱c ɛ kac. Kɛ ɣöö riɛ ga̱a̱c ŋa̱ckɛ jɛ tëë kui̱ nɛn tëë mec tëë di̱t tëë kɔn ɛ nak kɛ yiëë kɛn. Ɛ yɛn cikɛ nɛn. Ram mi luäk yɛ ram mi bo̱o̱r. Kä ram mi nɛn ram mi te, ram mi thil ram mi te pinydɛ. Ram mi cuŋ kä human right nɛy ni diaal. Luäk ni can diaal ɛn ram mi can mi ca ŋa̱r ŋa̱r jɛ ram mi luäk ɛ. Luäk ni ji̱. Ji̱ ram mi kual ɔ bɛ lɔk gɔn tämɛ riɛk ga̱a̱c. Luäk ni ji̱. An bɛ yi̱ŋ ben kɛ tet kua̱r cɛ bä ben kɛ tet kua̱r bɔwni. Mi cɔɔl yɛn a kɛ ciön an cɛ yɛ dee mëë liŋ. Bɛ liŋ ni ram mi ciek kɛ wi̱i̱ yual wul ala commissioner dun. Gat Nyandɛ bi liŋ wä ben bä bi jɔɔc ni lec kɛ bä ruac kɛ ruacdɛ mi na la kɔn kɛ ni lec kɛ Akobo West. Thil bɛ no̱o̱ŋ yɛ ba liŋ ni a Salva bi Salva jiɔni a ŋɔth a kɛ li̱w. Ko̱ŋ ɣöö bi tekɛ caap bi li̱w kɛ buɔth ɛ benefit ɛn Salva nhɔk ni jɛ. Dhɔwɔ ni jɛ go̱r ɣöö bia ca̱r thilɛ kuän bia cɔl kɛ ciötdɛ nan. Ko concern wun kɛ li̱w mi ca nɛn kä ruac ruac kɛ yɛ kuɛ concern kɛ kuän mi bia bä cam kam gaat. An a cuɔ̱ɔ̱ŋ. Lakin cuarɛ kuäär tɛm jɔɔdun i̱ bia kulɛ bä ciöt thilɛ yuɛn bi yɛ liŋ. Ba yɛ liŋ kä warɛgak mi ca pi̱m luäk la bɛ kɛ ŋuɔ̱t. Ɛ jɛn i̱ kuɛl anɛn ɛ kɔn tämɛ nak kɛ nuääri. Kä bɛl kɛn Riek Machar ɛ ɣöö kä Riek Machar känɛ mäc thany. Duŋ mi ci Riek Machar mäc thany ciek kɛ Salva canɛ dee li̱w. Ciɛ jɛn. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p kɛn i̱ ben kɛ kuän mi thilɛ ɣöö yɛn i̱ ciaar amat kuäärun. Ca yɛ bi luäk kɛ kua̱r bɔŋni ba yɛ luäk kɛ kuäär ku yɛ lɛ käp yɛn diaal. An ciɛ Gat Nyalɛw. Akobo West ca göl däär. Kä mɛ pal kɛ jɛ ɣöö nɛn kɛ ni yɛn cap thi̱n. Duŋ mi te rɛydun kä ram kɛl mi ciek ɛmɛ bo̱o̱th dhɔl cieŋ ɛ pan cia dee ŋuɔ̱t gua̱nan. Cä ri̱th wä cia dee ŋuɔ̱t thi̱n. Mi ku yɛn ɛ lɛ go̱r in täämɛ lar yɛn ɛ gua̱n ɣöö nɛnɛ. I̱ tɛɛkɛ cieŋ a kɛnɛ cieŋ a cie min pɛn riɛk wi̱i̱ cieŋ pa duay. Pɛn riɛk kä pa duay i̱ wa pa duay i̱ jɛ rɛɛ buɔl. Ci kulɛ ben ɛ ŋa̱c ji̱ ram ɔn tämɛ. Ɛ ji̱n ŋa̱. Mi la ruacdɛ ga̱a̱c kɛ yɛ kɛ telephone ciɛ marä ka̱n kɛ ni yɛn ɛ ga̱a̱c däänä dhɔl. Jɛn kuɛ fight kɛ ɣöö go̱rɛ jɛ gɔaa puc ni ɣöö ba lar tɛkɛ kui̱ kä Akobo. Riet tɛ kɔn dee lar yɛ ga̱a̱c kɛ. Kuɛ fight kɛ ɣöö go̱rɛ jɛ ɣöö jɛn ba lar tɛkɛ kui̱ kä Akobo. An cɛ bi tuɔɔk. Ci kɔn riɛk ga̱a̱c mi ci kɔn nä ca bi moc kɛ kui̱ kä Akobo. Cɛ lɛ cɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö riɛk ca dap cä. Ilɛ ɣöö cɛ ŋa̱c ɣöö ca dap cä. An cɛ la too late kɛ jɛ gat ga̱a̱c ni riɛk. So ruac mɛ ba raar kɛ yɛ nɛy ti kɔn ɣöö ciɛ too late kɛ yɛ. Mɛ rɛ topic dun ciɛnyɛ. Kä ciɛny topic dun go̱rɛ jɛ ruacɛ kɛ piny. A yɛ ca lɛ wä nyɔk kɛ mi wa yɛ use ɛ ma cec kɛnɛ nɛɛkɛ. Wa yɛ lath kä live. Mɔc nɛ mɛc ben ɛ bi nyin ji̱ IO. Ji̱ raan IO. Nyin ji̱ IO. Imagine ca dhɔr cual kɛ ciöt mi cual kɛ IO. Bi rɔ bɛ nyɔk mi nyin nyin a today 30 jiɛn. Ti 30 jiɛn, ti cuel 30 jiɛn. Mi kuɔ nyɛny kɛ na kä ba IO juɔc kɛn ji̱ IO ba juɔc ni. Bi Warap. Ciɛ bi wä Bor. Ba wä ni cuɔp bi Bor ba wä na. Nɛy tëë diaal tëë kɔn ëë ca rɔ bar kä Pajut. Mäni gaat diaal tëë kɔn ëë ca nöŋ rɛy lɔɔkä ti la gaat Bulɛ. Gaat Nuääri diaal tëë kɔn. Mi cikɛ cop kä mi cɔal kä Malual ɛ cäät ɛ ca rɔ report thi̱n. Gua̱a̱th mi ca kä joc thi̱n la ka wa näk ɛ Puɔl Naŋ Nyɔk. Ciɛ kac rɛm lan i̱ yɛ thuɔ̱k. La ka wa näk ɛ Puɔl Naŋ. Ni ɛn nɛy ti kɔn i̱ ci wäär ti liŋ yɛn ɛ te dhɔr mi cɔal kɛ ŋa̱t kä ti ca la̱th thi̱n. Wä ɣɛɛ dan ɛ ca kɛ wä la̱th thi̱n te jiɛc kä wurwur ɛ a naŋ dɔɔr ɛ gat ko̱r kɛ luaak kɛnɛ da̱k kuëth. Ɛ ɣöö cikɛ wä IDPs ca kɛ cɔl i̱ refugees. Ka̱p kɛ kɛ ji̱ kuec cam wa duŋ thil i̱ ɣöö nɛ ciec ca kɛ nä ja̱ŋ ɛ families kɔn tëë kɔn. Nɛy diaal tëë la gaat Nuääri ram mi ciɛ ŋɔɔc kɛɛl kɛ gaat ja̱a̱n tëë ca joc ɛ cɛ cop. Na̱kɛ jɛ. Jiɔkɛ jɛ ŋuɔ bar rɔɔdu mɔ kä ci ja̱a̱ŋ kiɛ rɔ bar kä yakɛ thiec. Ŋuɔ̱t ɛ ciɛ ni li̱ŋ. Jupɛ cɛ tia̱a̱r ci ji̱kɛ diaal nyuur yɛn caap liɛŋɛ jɛ. Ji̱kɛ diaal cikɛ nyuur. Kä Jupɛ mi nan thilɛ ɣɔw duɔ̱ɔ̱r mi ca lɛl liɛŋkɛ. A wa tekɛ rɛy malä kɔ kɛn jɛ kɛ salary nikiɛn kä gaŋ kɛ kɛ ɛ Salva. Ni ɣöö li̱w naath cɛ kɛ tha̱a̱ŋ naath ti ca jɛ ŋäc jɛ kɛn tämɛ ɣöö li̱w naath. Ŋäcni tekä front line. Tëëkɛ ni la̱rkɛ ni business ni kɛn rɛy Jupɛ mi nan ni ɣöö guɛy kɛ kɔn kɛn tämɛ ruac na ɣɔn ɛ la ga̱a̱ckɛ. An lɛl kɛ jɛ kɛ tet kɔ jɛn go̱rkɛ ni wä ba kɔn ba rut cɛ ni kɛn kɔn yut. Mi wa wä yut ba kɛ bɛ ŋuɔ̱t ciek kɛ det. La̱rkɛ jɛ kɛ tet. A ɣän yɛn ca wa Akobo West. A lia̱a̱ ca loc cäŋ. Buɔth cɛ yɛ ben namɔ wä yɛn wä lat kɛ lɛn mi lat kɛ ni jɛ nɛy diaal. Kumɛ tekɛ riɛk ga̱a̱c ɛ kumɛ ci pëël mi thilɛ mi bɛ lät kä kɔn thi̱n. Däkɛ ni dhɔran. An cuarɛ gatdun. Cuarɛ guic kɛ waŋ mi jiääk. Riet ti kɔn cia lat yɛn ji̱ mac ti kɔn. Ŋuɔlɛ kɛ piny. Ŋuɔlɛ rɛy piny kɛ riet pal. Pal ji̱ wun nɛy ti kɔn kuɔkɛ riɛk ga̱a̱c wiakɛ. Bia wä lätni kun luɔyɛ lätni. Ti la ji̱ manazamat ti ci tɔ̱ ji̱ kuan. Ji̱ wun kɛ cuar ni wä wi̱i̱. Kä mi lar pa̱a̱r yet ɛmɛ kɛ ji̱ ciɛ wä ba yɛ nä. Go̱r ni wä bia ca̱r. Gaŋɛ ni yɛ pal, pal gaŋɛ ni yɛ. Pal tɛ gaŋdun. Duŋ mi thil wä ŋä gaatkun kɔn i̱ cɔal kɛ gaat Köpɛ. Ca jɛ go̱r bia li̱w, cia li̱w ni cäŋ i̱. Cia li̱w ni cäŋ i̱. Cia li̱w ni cäŋ i̱ lar ni yɛ thuɔ̱k. Ca jɛ go̱r wä bia li̱w. Kɔ yɛn cia confuse kɛ riɛk. Ci jiääk cɛ di̱t rɛydun tɛk kɛ tha̱a̱ŋ kun ruacdan kui̱ mi latdɛ. Mi kuayɛ nɛn kui̱ a nyuur kɛ nyuur nan cikɛ ja̱a̱m män a lɔcdɛ. Kɔ thilɛ kumɛ riɛk ga̱a̱c mi dee yɛn bɛɛr a bä cuɔ̱ŋ nhial thɛr jiɛɛn. Bikɔ kun diaal tɔ̱ raar a wal ram mi te yaŋ bi ya̱a̱n dee li̱w kɛ nyieth. Bikɔ kun li̱w kɛ pi̱w. I̱ jɔm thilɛ ji̱ mac mi bi tekɛ yaŋ. Yɛn ji̱ ɣɔw tin di̱t tin yɛn kɛ ɣɔw, ji̱ mac tin yɛn kɛ ɣɔw. Ca ŋu lɛl ɛnɔmɔ ci dhɔran ci tööl. Ɔ kun la yɛn ka rɔm gaatkun ca bikɛ li̱w ɛn tɔ̱ ni kɛ duŋ kɛ kɛn bikɛ tɔ̱ raar. Ɛŋa lät jɛ mɔ riɛk ga̱a̱c. Yɛn cia lɛ gɔ̱r ɛ wee jɛn ɛ dee lɛ tuɔɔk bä wee dee yɛn wi̱i̱ yual lul dee lɛ wee kum a i̱ ɣöö dee lɛ ka̱m commissioner. Duŋ Akööbɛ. Bia bä nyuɔ̱ɔ̱r ɛ gat nyaa lɛw bi li̱ew. Mi la dho̱o̱l mi kuec kɛ gua̱a̱ bɛ thi̱n ɔ cieŋ cɔɔkä. Ɛ jɛn ɛ bia bä nyuɔ̱ɔ̱r ɛ la ŋa̱t ɛ kä gaatkun ɛ thi̱n. Kuɛ gatdun kuɛ lɛ päl ɛ la diel wei. Ba yɛ bä nääk gat nyaa lɛw bi li̱w mi thilɛ cieŋ gua̱ndɛ bi li̱w kɛɛl kɛ yɛ. I̱ kɛ ɣöö tɛkɛ riɛk ga̱a̱c mi pal yɛn ɛ. Ji̱ ma̱a̱. Go̱rɛ jɛ bia ca̱r. So ruacdä nɛmɛ wee kä yɛn di̱t diaal kɔn ɛ wee ca̱rɛ kɛ tëkdun mɔ yɛn ɛ wee go̱rɛ wee bi gaat tëk. Mi rɛ ruac kɛ kuäärɛ la kuäärun. An kuäärun ciɛ gat nyaa lɛw bi li̱w. Mɔ kuäärun a gat nyaa lɛw bi li̱w. Bia tekɛ yɔ̱c ɛn tɔ̱ni. Ba yɔ̱c. Ba yɔ̱c thilɛ duɔ̱m i̱ ben kɛ kuändun. Thilɛ kuän ba ŋun ɛ Salva Kiir Mayardit. Nɛ ba cɛ bi tuɔɔk. Ca yɛ bi luäk. Kɔc dee wä wiat run la kui̱ nɛn a luäk kɛ ji̱kɛ. Lɔw diaal kɔn ba kɛ luäk kä ba kɛ luäk kɛ tëë da i̱ ɣöö. Kɛ ci ɣa̱c ɣöö rɔɔdɛ bar kɛɛl kɛ caap. Ca ɣa̱c ɣöö nɛn na wɛ caap. Mi wä ɣa̱c ɣöö wɛ warɛgakdɛ wɛ jɛ wä gɔ̱r. Ɛn ɣöö luaŋ nɛy tɔ̱tɔ̱ te kä West tɔ̱ bi kuändun pɛɛl. Ba käm yɛ. Yɛn ji̱ thɔk jiääk diaal kɔn ruac kɛ duŋ pal ba luɔc ɛn ba luɔc again. Pal nan ci riop dee bi tur kä riop gatdɛ bi tur. Ci pal rɔɔdɛ bi nyɔl lia̱a̱ ciɛ ma nawɛ. Pal ci riop dee bi tur kä riop gatdɛ bi tur. Ram mi lam pal kɛ ɣöö lar pal ɛ ɣöö yɛn ɛ dee kɔn cɔal ɛ ji̱ kuɛ cam ɣɔaa cuar ni wä kä wal gak kɛ ɣöö ci riɛ ga̱a̱c yɛ wä la li̱th. Thim bi jiä. Ci pal bi kuɔ̱ny kä ca ben kä ci puɔ̱nydɛ bi li̱w. Ciɛ kɛ manawä. A jɛn an a bek kɛ ŋäraar ɛn ɔmɔ ɣöö ji̱ ɣöö gua̱a̱r diaal kɔn ruac mi naan. Guɛyɛ cieŋ di̱t ni cieŋ kä yɛ. An thilɛ ma ba no̱ŋ yɛ riɛk ga̱a̱c lan yɛ thok thim ba no̱ŋ yɛ ɛ riɛk ga̱a̱c. Riɛk ga̱a̱c thim ba no̱ŋ yɛ. Yɛn ɛ diaal kɔn ti gui̱ gua̱a̱th ɛmɔ kɔn mal tɛ kɛl yɛ bä rɔɔdä ga̱a̱c raar. An kɔn nɛy tin di̱t ciɛ nɛy tin di̱t diaal ti la di̱t lɔɔkä. Nɛmɛ go̱o̱rɛ ruac. Canɛ bi tekɛ ni̱n cɔk bɛ dhieec ciɛ ŋuan. A kän kɔn a liŋ ɛn ɣöö a ruac ɛ kuɔ̱k kɛ kɛmɛ kɛ nɛy ti̱ti̱. Thilɛ mi ci jiääk thi̱n bi duɔ̱ɔ̱r jiääk. Bi duɔ̱ɔ̱r jiääk. Bi duɔ̱ɔ̱r jiääk. Lɔw ala näk ɛ ca näk ni kɛ wal mɛy ka̱n na mɛy näk ni luaa. Ka̱n lɔw mɛy näk kɛ jɛ. Kä däk ca däk ni dho̱rkiɛn dhɔriɛn an ka̱n na mɛy däk. Thilɛ da̱k mi ci mi cop rɛy lɔɔkä mi naan. Ciɛ mari. Ni mɛ ku ni ŋä nyandɔ pa̱r rɛy lɔɔkä mi naan ni mɛ ku jɛ baba. Kanɛ mɛ liŋ cu jɛ bɛ cuɛ ben cuɛ dhor lɔɔkä ti kɔn cuɛ kɛ lɛl. Cuɛ kɛ cuar. Kanɛ mɛ liŋ. La nyieny na kä jɛn dɔɔr mi ɛ ɣɔk naŋ ba kɔ luɔc jɔw. Känɛ rɛy lɔɔkä mi naan känɛ mɛ lat kɛ lɛn mi naan. Cua rɛy lɔɔkä bɛ cuath kä ciɛ cuɔth wur jäŋä. Cuath a gat lɔɔkä. Ni riɛ ga̱a̱c kɔ. Cuɛth a gat lɔɔkä ni ma bo̱o̱thɔl. Cuɛth a gat lɔɔkä ni wäl nyääk. Cuɛth a gat lɔɔkä ni gat kɛ to̱r ciɛk. Kɛ kɛn nɛy tëë jäl door to door. Gat lɔɔkä tëë kɔn te kä waat ti te ker rɛy duɔ̱ɔ̱r i̱diɛn. Ɛ jɛn ɛ däk dhɔl mi cɔal kɛ Akobo West, ɛ jɛn ɛ näk di̱t. Ɛ bä ciëny juäth cuɔ̱ɔ̱ŋ nɛn mɛn ɛ ruackɛ. Yɛn kua̱r bɔŋ ti kɔn cikɛ kɛn yɛn kua̱r bɔŋ ti di̱t kun ɛ ya näk wal mä yinä. Cikɛ yɛn. Nɛy tëë kɔn tëë wa näk wi̱i̱ ti liɛth juäth. Kä ŋa̱a̱ni yɛn gaat gan juäth ti kɔn ruac mi naan. Cikɛ ji̱ dhɔaarun. Kä ji̱ ciëndun. An ram mëë näkɛ ciɛ wur mi cɔal kɛ ciɛ pal ma i̱ dɛŋ mëë näkɛ. Kä ciɛ wi̱i̱ yɔ̱a̱ lul. Ɛ jɛ riɛk ga̱a̱c ɛmɛ kuɛl ɛ wä kɔɔr ɛmɔ. Kä yɛn gaat ga̱a̱c li̱et tëë tekɛ män da̱a̱m bä ŋuan tëë cua näkɛ näkɛ jiɛk ɛ da̱a̱m. Bi raa wuni kun bä buɔ̱m. Amäni yɛn gaat cieŋ wä luɔcdɛ tekɛ wun ti 17. Nɛy tëë kɔn cikɛ nä wur mi cɔal kɛ wi̱i̱ yɔ̱a̱ lul cam kua̱r. An cikɛ nä wur mi cɔal kɛ, cikɛ nä wur mi cɔal kɛ ŋa̱t kä. Cikɛ nä Bol Cuɔl ya kuac. Näkɛ riɛk ga̱a̱c kɔ. Näkɛ ma bo̱o̱thɔl. Näkɛ wur mi cɔal kɛ wäl nyääk. An näkɛ gat kɛ to̱l cɛk. La tiɛmɛ jɛ nɔmɔ. Thank you so much, yɛ mar dial kɔn guiyɛn. Ɛn ji̱ wal gaw carɛ, carɛ. An ci thaak thiak kɛ pɛn thi̱n. Mɔ yɛn cäŋ wä jakä wä jɛn puɔ̱nydɛ bä käny. Ɛ bia kpa jakä tɛthɛ bɛ jiäkä yɛ. Thank you so much, yɛn i̱ dial kɔn ci guiy. Kuoth marä te kɛɛl kɛ yɛ. Ba ŋä kɔ bia cia kɛ nɛ kɔn kɛ bi nɛ kɔn bɛ cɔp kɛ kɛ. An yɛn nɛ ti lɛ yɛn a guiy kä wal gaw. Thop a message ɛmɛ. Kamɛ jɛ di̱t wal gaw. Bye for now.